Ӕппӕтадӕмон федераци ФИФА-йы хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы цыдис футболон спартакиадӕ. Ерысты архайдтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕд. Уӕлахиздзау суӕвыны тыххӕй спортсментӕ ӕрӕмбырд сты республикӕйы районтӕй. Алкӕмӕн дӕр сӕ ис йӕхи хъысмӕт. Спартакиадӕйы ӕвзонг лӕппутӕ ӕрмӕст сӕ тыхтӕ не взарынц, сарынц ма хӕлӕртты дӕр. Бӕлвырддӕр уын хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Гамаонты Игоры командӕ хуыздӕрты ӕмрӕнхъ ис. Сӕ ныхмӕлӕууӕг командӕты арӕх рамбулынц. Ныр дӕр та афтӕ. Игорь футболӕй дыууын азӕй фылдӕр хъазы. Уый размӕ уыд профессионалон хъӕбысхӕстӕй богал. Фӕлӕ, хъыгагӕн, 1995 азы ӕвзонг лӕппуйы цард къӕссавӕлдӕхт фӕцис. Йӕ къахыл нӕмыг суад. Уыцы цау ӕвзӕр фӕстиуджытӕм расайдта. Йӕ къах ын алыг кодтой. Лӕппу зындзинӕдты цур йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕцис. Цард уарзы. Протез куы сӕвӕрдта, уӕдӕй нырмӕ йӕхи спорты хуызты фӕлвары. Мӕн фӕндыд базонын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн сӕ бон сӕхи цы спорты хуызы бавзарӕн ис. Лӕппутӕй мын кӕйдӕр телефоны номыр радтой, бадзырдтон ӕм, ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ футболӕй хъазын. Фыццӕгты йын тынг зын уыдис. Ӕнцойгӕнӕнтыл згъорын нӕ, фӕлӕ лӕууын дӕр нӕ зыдта. Йӕхиуыл куыста ӕмӕ йӕ фыдӕбӕттӕ дзӕгъӕлы нӕ фесты. Гамаонты Игорь бирӕ хӕттыты ссис алыхуызон ерысты уӕлахиздзау. Дунеон, Европӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы чемпионатты президенты номыл кубок се ппӕт ерысты дӕр бирӕ хӕттыты архайдтон, уӕдӕ сӕ уӕлахиздзау дӕр сдӕн. Ӕрыгон лӕппутӕн Игорь фӕзминаг у. Проект «Футбол во имя надежды»-йы фӕлгӕты нӕ хъайтар паралимпаг командӕимӕ ӕнӕхъӕн аз цыдысты республикӕйы скъолатӕм. Йе нӕниздзинад хъыгдард цы лӕппутӕн у, уыдонӕн ӕвдыстой спорты хи ӕвзарыны гӕнӕнтӕ. Сӕ ныфс сын сӕттын нӕ уадзынц. Проекты кӕронбӕттӕн сарӕзтой ерыстӕ. Фӕсивӕд сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой дӕрддзӕст, стъолыл хъазгӕ теннисӕй ӕмӕ ӕндӕрты. Ну, ахӕм миттӕ, цӕмӕй универсальный, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр йӕ бон ма участвовать кӕна, чи коляскӕйыл, чи нӕ къахӕй, нӕ къухӕй ма ахӕм миттӕ равзӕрстам, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр ӕнцон уа. Может, кӕрӕдзимӕ хъуамӕ базонгӕ уой нӕ скъолайы фӕсивӕд. Ерысты амидингӕнджытӕй иу у ӕхсӕнадон организаци «Независимая жизнь» разамонӕг Сергей Саутин. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй турнир дӕтты хорз фадӕттӕ хи равдисынӕн. Уымӕй уӕлдай ма ерысты архайджытӕ сӕхицӕн ног хӕлӕрттӕ ссарынц. Мах сфӕнд кодтам дыууӕ проекты баиу кӕнын. Фыццаджыдӕр, инвалидты спортивон клуб «Стимул» цы ерыстӕ аразынц, уыдон ӕмӕ ног ФИФА-йы проект «Футбол во имя надежды»-йы. Проект Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Хъуамӕ ӕрвылазон суа. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон ӕй хъуамӕ ӕмбарой, царды авналӕнтӕ ӕгӕрон сты. Уазиты Зӕлинӕ, Гаглойты Габриелла, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.